tusi ua filifilia e le failauga o le a maua ai se upu mai taua i lenei Sapati. Ua oo mai le muamua Samuelu o le mataupu 17. E amata o tatou faitau tau mai le fuaiupu e 38, seia oo atu le fuaiupu e 47. Muamua Samuelu, lona mataupu e 17, tatou faitau tau oo mai le fuaiupu e 38, seia oo atu le fuaiupu e 47. Maua lea i le itulau e 326. Maua le tusi la mai sau amene. Talo mo faitauina le Afioga Paia a le Atua. Ieova o au e lo matou Tama, ua matou toe tapa lou suafa paia i lenei taeao, ona ua faapena ona matou susue i lau kanana. E ui ina matou iloa e tusia i le matou gagana, ae faigata lava ona matou malamalama i ai. Na matou ole nei i lau afio e faapena ona auina mai lou Agaga Paia ina ia foai mai le poto ma le atamai, ina mafai ona matou faitau ma le manino, faitau ma le malamalama i lau upu, matou mulimuli ai pea e faia lou finagalo a matou maua i lau iloa. Faamanuia le faitauina lau Afioga Paia i lenei taeao, i lou lava suafa Iesu. Amene. Samuelu 17, 38 seia oo atu i le fuaiupu e 47. O le a tatou faitau. Ona faaofu lea e Saulo iā Tavita i ona ofu, ua faapulouina lona ulu i le pulou apagamea. Ua faaofu foi iā te ia i le ufi fatafata ua mea. Ua fusi e Tavita lana peletu i luga o ona ofu, ona faataitai ai lea o ia o le alu. Auā le mea ne masani ai. Ona fai mai lea o Tavita iā Saulo, Ou te le mafai ona alu ma nei mea, auā ou te le masani ai. Ona tuuese ai lea e Tavita o mea na ia te ia. Ua ia ave lona tootoo i lona lima, ma ua filifili i maalamolemole e lima mai le alia, ua fafao ai i le ato o le leoleo mamoe sa iā te ia, o le taga foi lea, ma le maatā i lona lima, ona faalatalata atu lea o ia i le Filisitia. Ua sau foi le Filisitia, ua faalatalata mai iā Tavita. Ua muamua i ona luma le tagata sa ave lona faipipuni. Ua vaavaai mai le Filisitia, ua na iloa atu iā Tavita, ona inoino ai lea o ia iā te ia, auā o le tamaitiiti o ia, ua enaena mumu lona lauulu, ua manaia foi ona mata. Ua fai mai le Filisitia iā Tavita, Ou te seu i au, ina ua e sau ia te au ma tootoo. Ona fetu lea o le Filisitia iā Tavita i ona atua. Ua fai mai foi le Filisitia iā Tavita, Sau ia iā te au, ou te foai atu ai lou tino i manu felelei ma manu tataa. Ona tali atu lea o Tavita i le Filisitia, Ua e sau ia te au ma le pelu, ma le tao, ma le tala o le leo, a o au, ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova o au, o le Atua o le itutaua o Isaraelu ua e faifai i ai. 46 ma le 47. O le aso nei e tuuina mai ai oe e Ieova i lou lima, ou te fasi ia te oe, ma ave ese lou ulu. Ou te foai atu foi i tua o atu o le au Filisitia i lenei aso i manu felelei ma manu tataa. E iloa ai i le lalolagi uma, o i ai le Atua ia Isaraelu. E iloa ai foi e lenei faapotopotoga uma, e le faaolaina tagata e Ieova i se pelu ma se tao, auā o le Atua o le taua, na te tuuina mai outou i o matou lima. Ia alofa le Atua, faamanuia mai le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Atua e ala i ina ia alu ma le mana lou finagalo, saunia ai i matou mo le aso e te afio mai ai. Fai mai lau auauna e faamalamalama lau Afioga i lou suafa Iesu. Amene. Ou te iloa le tatou lauga i le taeao lenei, o le a tatou faasolo loa i ai e pei o le tatou feau i lenei Sapati. A o le a maua le le a maua le autu o le tatou lauga i le Tusi o Galuega. Galuega o le mataupu e 13. Galuega 13. A le mauna i luga, fuaiupu 22. Galuega 13, a o lona fuaiupu e e 10, 22. A mo se tatou faitau faamolemole, a mo faitau. Ua na ave foi ia te ia, ona faatuina lea e ia o le Tavita e fai ma latou tupu. Ua ia mautino foi ia te ia, ua faapea ane, ua o maua Tavita i le atalii o Iese, o le tagata e tusa ma lou nei loto, na te faia o mea uma lava ou te manao i ai. I have found David the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will. O upu ia a le Atua na fai iā Saulo, ina ua agaleaga, ina ua, ia Samuelu, ina ua agaleaga Saulo. Ua le faaiuina e Saulo le finagalo o le Atua e fasioti uma Amaleka. Na filifili loa lea e le Atua se isi e fai ma tupu. O le silafia, e le i finagalo le Atua e fai se tupu. A o loto le nuu o Isaraelu, na mananao ai na o iā Samuelu, matou te fia, e fia fai se matou tupu. Ua matou le lavava auauna i le Atua, leaga o ponopo ia sa i ai ia le nuu o Isaraelu i le faigamalo e pule ai le Atua. Taua faa-Peretania o le theocracy. E pule le Atua i le faigamalo lena sa i ai Isaraelu. Afai a finagalo le Atua e fasioti le tagata, e fasioti. Tagata foi lea na maua o faiseuseu i Sapati. Lea na aumai ua leai se mea e fai e Mose, ae faatali i tali a le Atua mai le Atua tau ai maa, leaga ua, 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 ua le mafaufau, ua, ua soli lou Sapati. A, o le ata la lena, a o i ai Isaraelu i le faigamalo, ua fiu le nuu. Ua le, ua fia o ese ma le Atua. Na mananao loa lea e fai se latou tupu, o le loa ia Samuelu, ae filifili ai loa Saulo. Ia vaai la, na filifili Saulo, o la e alu Saulo e sue se asini o lona tama ua le iloa. Ae na alu atu loa Samuelu ae fai mai Saulo, O ai a au? O au a o le tagata o lou aiga e pito itiiti lava i le aiga o Isaraelu, aua e tupuga mai ia Peniamina le tamaitiiti. O au a, o ai a au ua filifili ai? Ae o i ina na tofi ai e le Atua ia Saulo. A oo loa lea ina tese le Atua ia Amaleka, ae sau Saulo faasao mai Akago le tupu o Amaleka ma magu e oso ai le taulaga. Lea fai mai loa Samuelu, Saulo, sili luma o le Atua, a, e sili le usitai i lo le gao o le mamoe poa. A, o i ina la, na sui ai le finagalo o le Atua. Saili ai loa e le Atua se isi e fai ma tupu i lona nuu. Lea la e te maua i i le faamatalaga i le Tusi o Galuega a le Au Aposetolo, fai mai le Atua, Ua na aveese foi ia te ia. O ai ia lea? O Saulo. Ua aveese ia Saulo, ua uma le taimi o Saulo. Ua aveese ia te ia, ona faatuina lea e ia o Tavita e fai mo latou tupu. Ua ia molitino foi ia te ia ua faapea ane, E, ua ou maua Tavita o le atalii o Iese, o le tagata e tusa ma lou nei loto. Ia vaai fua outou. Ae faitau le Tusi Paia, o le Atua lea e fetalai. O le tagata lea o Tavita, fai mai le Atua, e tutusa o ma loto. O le uiga na pau lea o se tagata ua tusia i le Afioga a le Atua, e tutusa ma le Atua le loto. Amen. O lona uiga e feau ai fua Tavita, a o le loto o le Atua la i ai. Aisea? E fai uma e Tavita mea e manao ai le Atua. Amen. E iloa e Tavita e oti ai, e fai lava e Tavita. A iloa e Tavita po o le a le ito o tagata ma le muimui o tagata iā Tavita, e fai lava e Tavita leaga o le finagalo o le Atua. Leaga e tutusa, leaga fai mai le Atua, e tutusa o magaulauga. A lea fai mai, na te faia foi o mea uma lava ou te manao i ai. Amen, church? Fai foi mo te manao. Ia vai foi, na ua alu loa la ia Samuelu e faaulu, e faaulu fanau a Iese. Na ou te malamalama ma le tala. Na alu loa ia Samuelu e faauu, ae sau loa le tama matua, tama matua o Ioapo. O le tama o Ioapo na aoaoina i Motaua. E malo tiaa le tino, e masomasoa tai pei a o isi o outou ia e masomasoa e leai se mea e faia. E faapena Ioapo, na o le tau lava, ae le tautuaga le aiga. A Tavita, e leoleo mamoe, e tautua i le aiga Tavita. O le uiga, Ae sau loa le apa fai mai ia, ia, ia Samuele, oh, la e faafetai i le Atua. O le tagata, ae fai mai le Atua, a, aua, e le vaai le Atua i le tino, ae vaai le Atua i fea? I le loto. Uma lelei mai le fanau. Ae fai mai loa, o Iese se o koe. Fai mai ia Iese, oe a o tamaititi la le, oe a o si au ii la le, la le e fifiloi ma mamoe. Koe pau a lena. A faafofoga la outou mai Samuele, e le mafai ona tatou vagavagaia le laoa se i sau lea ua faauiga i le Atua. Amen, church. E ese le taua iloa i le Atua. O le filifiliga a le Atua i tagata. E laitiiti, a ua filifili e le Atua lona loto. Po o le a le laitiiti, po o le a le matua, o le loto e fai ai. O le loto lava e tautua ai galuega a le Atua. Amen. O matou toeaiina lea i luga ia matou, a o mafaufau atu, o oe lava o le toeaina sinia i le Matagaluega. Ia a lea ua le sau toeaina sinia. E tau mai foi la ia te au, o le loto. Amen. Ae faafetai o lo o i ai Mose ma le auperofeta. Amen. E ia Mose ma le auperofeta i galuega a le Atua. O le a tatou olo i le vaega muamua, o faapefea lou loto? Ia tutusa o tatou loto ma le finagalo ia mai outou i le mea e fai e le Atua i le loto o le tagata. E ese alii le alofa o le Atua. E le mafai ona aumai e le Atua lou loto ma aumai se loto fou ia te oe. Ae i ai le galuega a le Atua e muamua fai. Amen. Ia na tatou oo loa la i galuega a le Atua. A maua faitau, le Kolose 3, pau muamua le lua. Ia. O lenei, afai o toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i luga, o i ai Keriso, o fiafia i le tuutatau a le Atua. Ia outou nofo i mea i luga, ae le o mea i lalo. Amen. Ua muamua faamalamalama mai e le Afioga a le Atua le auala. Le auala e faafeagai ai o tatou loto ma le galuega a le Atua. Leaga o tatou loto le Ekalesia a le Atua, tatou te tautua ai i le galuega a le Atua. Fai mai le Tusi o Faataoto, a o tatou loto a o le Atua na te fuatia lou loto. E fuatia e le Atua o tatou loto. O le a le tele o lou loto e te tautua ai i le Atua ma Lana galuega. Ae pei lava o Tavita na silasila i ai le Atua. O fai mai lana uluina le Tusi o Kolose, ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. O lona uiga ua i ai le tisise, ua i ai le auala ia te oe e te filifili ai po o mea a le lalolagi lenei e te loto i ai, pe te loto lava i mea o le olaga lenei, o mea e gavae, o mea e maua, pe te loto i mea a luga. Fai mai le Afioga a le Atua, o le loto i mea a luga e manuia. E manuia leaga e loto i mea a luga. Fai mai lea o le vaega muamua o le tatou lauga, o faapefea mai lou loto i le Atua? O faapefea lou loto? A pei foi o isi e pei o le upu lea, Tavita ia ua maliliu toa, ina ua maliu lana uo ia ma lona tama o Sauli, Ionatana ma Sauli. Nei e ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o toa. A o isi tagata, e oti loa le po faaitaitai, e oti loa Papalii, ia ua lava o Papalii lava na faia mea. Oti loa maa, ia ua lava o maa na faia mea. E pau se toa, ae tu se se toa. Uma le soifua o Papalii, ae tulai mai se isi Papalii. Se isi tagata e igoa e le igoa ia Papalii, a o se isi e pei o Papalii. E faapena foi le susuga ia Maloga, uma le soifua o lana auauna, ae tulai mai se isi tagata e pei o Maloga lona loto, leaga o loto o tagata latou te auauna i le Atua. O loto na lafoai i le Atua. A maua la faitau le Esikiele le vaega a le Atua o le a fai, ia, Na ou sausauina lea o outou i le vai manino, ona mamā ai lea o outou. Ou te faamamaina foi outou i aga uma, ma outou fua uma. Le auala lea a le Atua e fai. E i ai le mea na tupu i le nuu o Isaraelu. Fai mai loa le Atua, Vai outou, ou te sausauina outou i le vai manino. Ia, le si tatou faasolo pea. Faamalamalama mulimuli lea, Ia, ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ma ou tuuina faasolo pea i mau ia, ou te tuuina atu o aga i totonu ia te outou. Tali atu Tulafono, agaaga o Tulafono. Ia lelei la se tatou toe ola e toe faasolo. O le auala lea a le Atua. E saunia ai lou loto e te auauna i le Atua. E muamua faia e le Atua le auala, ai foi ae alu le fomai. E alu atu loa le fomai, alu mai le fomai, ia, o le mai lea e te mai ai, a o le fualaau lea e lelei ai lou mai. Amen. Na e sau loa lea ato le pepa a le fomai. Ato le pepa a le fomai e te le kea i le fomai. Ma ana mea lea e aumai. Ia ae fai ai lou malosi. E iu loa lea na e oti e toe mau loa o le faatamala. Ae faapena le auala a le Atua. E fai o tatou loto o tatou tagata kerisiano. E muamua le auala a le Atua le fuaiupu e 25. E muamua ona sausauina o tatou loto i le vai manino. O le a? O le agaga, o le ato o le Agaga Paia. E sausau ai lou loto. Amen. E faamama ai o tatou loto. Ai i ai se isi nai ita ia Paani po o ma ae te le i faatoese mai. Talofa e. Talofa e. O oti lava e te lua le e te lua le lelei. E na fai mai ai le Atua aua te sau e aumai taulaga e te lua lelei ma lou uso. E taimi e tatou te faamaualalo ai lea muamua fai tatou faamaualaloga i le Atua. Tatou te le iloa le finagalo o le Atua. O tolu lava tagata sili ona taua o le galuega. A ua aveese atu faapenei. Ae faafetai i le Atua fai mai ia le Taitai o le Ago Sa, faafetai i le Atua e toesea le toatasi ae tutua le toatele. Amen church? Tutua tatou. Atonu o le auala foi lenei se i faamalolo ai nei auauna ma le tiga, ae se i tuu mai mua o tatou loto, tatou te galulue ai ma fai le mea sili mo le Atua ma lana galuega, a o le aso e valaau ai le Atua, e le auauna lelei ia ma le faamaoni, ulufale mai. Ulufale mai ia le fiafia o lou Alii. A o le galuega lea a le Atua e fai. Muamua, faamama lou loto. Le a se mea e leaga ai lou loto i le susuga tagata, faamama. Tatalo i le Agaga Paia e fufulu mai ia oe lou loto ia faamama. Ia valaau. Lua, ona faamamaina ai lea o le aga matutua. Amen. E faapea mai, Pasa, ia o a tupua? O a tupua? O le nuu o le Atua i ona po, ia e igoa iso tupua, Paala ma Asaiva, o tupua na ifo i ai i ona po. Ae leai ni tupua Pasa o matou o mai. Ae a le tupua o le ika? Amen. Ae a le ika? E le o se tupua. E te sau lava i le lotu, afai e le i sausauina i le Agaga Paia lou loto, e te sau lava e te ika foi i le isi. O le tupua le mea lena. Na e nofo lava lea ma hou lena tupua. Ae fai mai le Afioga a le Atua, sausauina le vai manino, faamama lea o le aga ma tupua. Loto leaga foi i le isi, o le tupua le mea lena. Muimui fua, o le tupua. Tupua lena, lea fai mai le Afioga a le Atua, faamama. Sauia lou loto mo le Atua ma lana galuega. Fuaiupu 26, o ia fai a uma la, aumai loa lea e le Atua le loto fou. Amen church? Na aumai loa lea e le Atua le loto fou. O le loto lava lea na i ai, a ua faamama e le Atua, ua fufulu ese le aga ma tupua. Ae aumai loa le loto fou. Ma le agaga fou, o le upu laitiiti. O le a le agaga fou? Lou mafaufau. Le agaga lea, le mafaufau fou, e le toe mafaufau fua i le ano o le isi. A ua e mafaufau ifo lava oe i ou leaga. O le isi e poto e vaai le ano o le isi. Ae e te le poto e vaai ou leaga. Amen, church? Ae a oo ina fufulu le Agaga Paia, na aumai lea o le loto fou, le loto lena. Oh, amen. Po o ai lava lou uso, a ua e fiafia i ai. Amen. Ou sau i le taeao lenei ua uma foi ou sau loa tatala uma fale tatou fasa. Ki uma moli, ou ki moli. Ou fealuai solo i fafo. A i pataga faapea ui talofa e. O le mea lea tape lou Papalii. Aua Papalii e ta loa le taeao, alu loa i luga o le Facebook ma pue lona ata. O au lea la u alu. E iloa uma e tagata Papalii lau sau loa. mai la outou i le taua o le measuaina. Tau atu i tagata o lona aiga, o le Sapati moni lenei o le Atua. Ai mai e o lona aiga e kame mai, ia manuia le Sapati, toeaina, ia manuia le Sapati, manuia le Sapati. Talofa e atu. Talofa e. A o le galuega lena na fai. Atonu e le omai nisi i tatou lotu, ae la o ifo isi tagata. A o le galuega lena na fai. Faaolaina se agaga. Aisea? Leaga ua i ai le loto fou. Ma i ai lona mafaufau fou, mea na e fiu a tala e fai ai. A na o le a tama atu. A le a tama atu. A le a tama tuu i luga ma savali. Leaga ua i ai le loto fou, ua fufulu e le Atua lona loto tuai, ae ave i le Atua le loto fou, le loto faamaualalo. Le loto na te le tali se upu. A o lona mafaufau ua fou. Mafaufau ua fou. Ou te iloa tali. O le galuega a Paaliga i Samoa i leoleo, o le taimi. O Paaliga e suea uma mea i lalo o le sami. Na ave i Ausetalia, le le e lofoa lea. Na ave i Ausetalia i le Malo Samoa, e taivina ma sue uma le lau le aliki tai o Ausetalia. E iloa uma e Paaliga i Brisbane ma o i Ausetalia. E molumolu ai le tamaloa. Ia vai la o au foi lena na fagota. Ia. A le pa lou isu po o lou gutu, o lou isu po o taliga, e le mafai ona ou sao i lalo o mea loloto. A o le mea lena na maua ia au, na papa lou uso taliga, o a mea loloto ou te alu i ai. A o Papalii la na faapena. Ua mafaufau uma le ola sitoina, o lona ulu lava o i ai. Leaga so o se tagata e tai, e faalogo atu i le ulu pe se feke. Lea la ua matua nei le soifua, e faamatala atu, leaga o au ua fagota, matua nei le soifua, ua amata ona toe lologa mea na sau. Ae faafetai i le Atua, na iloa Papalii e puupuu lou taimi, ae na fai le mea sili mo le Atua. Ua leaga o tagata ua loa i ai le loto fou, ua i ai le agaga fou. Ona fai mai lea, Aveese lea e le Atua le loto maaa, le loto maaa. Ua tolu maa, ua malo, a tau le ulu e foa. A o le loto na usi, na ona sei mai lava, togi ai le isi, e togi lava foa ai le isi. Leaga, ia vaai e le togi o se ma, ae togi o ana upu. E oke le isi tagata i ana upu leaga o le loto maaa. O ana upu lava e tuli ai se tagata ma le ekalesia. Amen, church? O ana upu lava e le fia ai ai, se ta te fia ai fua pe a vaai atu e ese le aulelei. Ae le fia ai fua lava e vaai atu gali. A o loto na e tagai mai. Aveese le le Atua le loto maaa. Ae a? Ae ave le Atua le loto aano, amen church? Ua ave le Atua le loto aano, na o mea lelei lava e fai. Amen. Loto aano lena. O lona uiga e toto aano mai ana mea e fai. Ano mai faafetai ai si ou atalii ia ia Fono. Ano fai atu, pau se toa, tu se toa. Amen. Talavou, ke iloa Fono. E le iloa e lou tama o sili. A o le naunauga lena o le tou tama. Naunauga lena o le tou tama i ai se se tulai mai. Leaga o sili, te malamalama lelei ai ma Matelina. Na omai tau amata le Matagaluega lenei. A o le loto lena o le tou tama. Faafetai i le Atua e i ai ni toa. Paū ni toa, ae tu ni toa. Ae le o le paū o toa, ae tutū mai matuamoa. Loto aano. Na o mea lelei lava fai mo le Atua. Amen. Na o mea lelei lava, oka ka fefe. Ia, tatou faasolo pea, Fuaiupu 27, fai mai, ona tuuina lea e le Atua lona agaga, le agaga o le Atua, ua tuuina i totonu ia te oe. Ia mai, na e savali lea, a o le agaga o le Atua la e faatonuina oe. Amen. Amen. Lea fai mai ai le mau lea na fai tatou leoleo taeao. Amuia le tagata o le taofi lona lima taumatau ia aua ne i solia le Sapati. E sao? Ua i le lima taumatau. Le a le mea le lima taumatau e fai? A vale outou, o le faamamafa'iloga a le Atua, o le maulu ma le lima tauma taumatau. E ala ona faailoga oe lima taumatau, lima taumatau, e moni e te iloa o le Aso Sa o le mea pepelo, a o le a e talia la e te le manao e oti lou aiga. Faailoga lea o le lima taumatau. So le ese le sao o le Atua. Ia koe taua, o faasolo pea. Ona e savali lea i totonu, ua e tausi Tulafono 10 o le Atua e aofia ma le Sapati. ia ae iloa foi le faamasinoga a le Atua. Amen, church? E taua la lena. O le loto o le tagata e muamua faamamaina i le Atua. Alofa i auauna a le Atua. A maua faitau ia, Ou te faiga atu ia te i latou e loto e tasi, ma le aga e tasi, ina ia latou mafutau ia te au i aso uma, ia lelei ia i latou, atoa foi ma a latou fanau pe a mavae atu ia latou. Fai mai e lelei ai latou, atoa foi ma a latou fanau pe a mavae atu i latou. So le talofa le Fai le Atua, e foaina atu le loto e tasi ma le ala ina ia latou matatau i aso uma, e lelei ai latou atoa ma a outou fanau. Amen, church. O le luiga lea vaai si au fanau. Ua tatou te le iloa le taimi e ua oo mai. E iloa faafetai atu i alo o Papalii. E ui lava ina tou gutu oso i tou tama. Au o le taimi tou te tautua ai le mea na fai o lo tou tama. Ema, o oe lava le kiki na faamoemoe si ou tama. Aemaise o tou sila, o sila pau lava le o tama. O le taimi tou te tulai ai. Amen. Ea, leaga fai mai o galuega e mulimuli mai. Galuega e mulimuli mai. Afai o lo outou tama le mea sili e tau ai outou. A o le taimi lava lea, fai mai e lelei ai latou, atoa foi ma latou fanau, pe a mavae atu latou ua uma le soifua o nai tama. Amen. A ua tulai mai a latou fanau. E maua mai aiga e faifeau. Pasa Tonu, Pasa Uesele, o le susuga foi ia Komisi, susuga ia Vasili. Komisi e ma. E na sau loto te fia au la la alu. Nei sua e te te la la i te aoga. E alu. A le moe miki na o mātua. Ia i ai ni taulaga ola, ia i ai ni lupe faalele, e tau ai le suafa o le Atua, leaga a mavae atu i latou, e aoga ai a latou fanau. E aoga ai a latou fanau. Aisea? O lenei ua faapea mai Ieova, ia outou toe foi mai latou, a outou loto atoa ma le agapogi, futanisi ma le taliauē. A faafeitau mai, ia, ia sei outou loto, ae le ofu, ma foi a Ieova lo outou Atua, o le Atua, alofa tuutivale ia, E te nisi na sa, ua tele foi lona alofa, e salamo ia ona o le leaga. E salamo ia ona o le leaga. E salamo le Atua pe a silasila mai le Atua o fai e oe ma au se mea leaga. Sili na salamo ai le Atua, leaga e le finagalo le Atua e fai e oe ma au se mea leaga. Leaga o oe o le atalii o le afafine o le Atua. Ua fai mai ia, foi mai, foi mai, foi mai, ia outou sei outou loto. O le isi e ita loa sasae loa. E ita loa, e manatua lava matou ekalesia i San Jose. O fenisi, mai le taimi na o le 80, 81. A fai fai paso, o le tele la o le matou ekalesia, tulou lava tatou ia mai Manu'a. Ma Kukuia. O le tele o le matou ekalesia, o Kukuila ma Manu'a. Sole o tagata foi alii e matua le, o le falekokoga ia. Afai matou fono i le po, oi, sole le fono e tasi le itula, ae toeitiiti lava 5 itula la e fono. O loko tagata. O le isi la toeaina na sau e fusa sae loa ma le ofu. Wait. O la la pita, o ke tiakopo, ke tiakopo. Papa sole, papa, papa. Ala sae loa ofu, ala la ofu tiakopo. Ala la makaka. A le tele na usi, e ita loa, o folo ma sasae. E lo le ofu o sasae, ia na sasae loa ofu ala le ofu ai. Valu foi si tupe wha ofu. Ai vaai le loko e sasae le loko. E leai se isi e mafai ona sasae le loko. Ae a? Ae tatala lou loko. Leaga ua puipuia e tiapolo lou loko. Tatala lou loko i le Atua. Saei outou loko, faamama ma foi i le Atua, foi ia Ieova. Aisea? E alofa le Atua. O maua ma le logomatua e ua e olo sapa, ma text loa ma whanau uma. Text loa i ai. Ia, whatever o le a lau galuega o le a fai i lenei Sapati, Fai ina ia viia le Atua. Aua te faia faapekenilika ai. Fai ina ia viia le Atua e tau ma God always love you. O matou sa lava ma fai na fai. Pe a o, o le sapati, fai galuega lelei, fai ma le lelei, fai ma le toa, fai ma le matau i le Atua. Ia viia ai le Atua i mea uma. A maua faitau ki ia. Ma ia fai ma se loto fou, ma se agaga fou, e tou te feoki ai, e aiga o Isaraelu. Le a le mea tou te feoki ai? E ala ona oti ona ua leai se loto fou. E ala ona oti ona o le faamaa o le loto i le Atua. Ae fai mai le Atua, e, se a ea le mea tou te oti ai? O tou o le aiga o Isaraelu. Ua uma le Isaraelu i le tino. Ua tatou ola nei o le Isaraelu faaleagaga. E Isaraelu faaleagaga, sa ea le mea e te oti ai? Ae leaga e oti o le maa o lou loto i le Atua. Auā ou te le fiafia lava i le oti, o le oti o lo o fetalai mai ai o Ieova, o lenei, liliu maia ia te oe, ou te ola ai. Liliu maia ia outou, ou te ola ai. E le fiafia le Atua i le oti. A lea ua tusia i le Tusi Paia. Ae fai mai le Tusi o Salamo lea na tatou i ai, e silisili le manatu o Ieova, le oti o le tagata paia, tagata paia o le Atua, na oti o i le Atua, a o le oti lea, ua oti o le faamaualuga i le Atua. Oti o le loto maaa i le Atua. E le usitai i Tulafono a le Atua. E soli le Sapati o le Atua. Na oti lea, fai mai le Atua, a, ou te le fiafia i le oti lena. Leaga e le maua ai se value. Amen, church? E le maua ai sa value le oti lena. Le fiafia le oti lau fetalai mea, liliu mai. Ae fai mai o le uiga i lalo, se liliu mai. Liliu mai. O au tou te ola ai. Amen. Church, o le Atua tatou te ola ai. Le Atua tatou te ola ai. Vaega lona lua a lava faitau ia. Ua ou maua Tavita lau auauna, ua ou faauuina ia lau. Tusi lea o Salamo Tavita. Ka fai mai Tavita, fai mai le Atua, I have found David my servant with my holy oil have anointed him. My holy holy. Ia o le taimi lava lena o le alu ua ua alu i atoa manu. My holy holy. Ua ou maua Tavita lau auauna e tutusa o malofa. Amen, church. Faafefea o le sili, faafefea o. O maua oe i le Atua e tutusa lou loto ma le Atua. O la e maua mai lava i le Atua o la e. Pe o tagata foi le taumatau, e le o se mea lena au, o le mea lena a lou Tama i le lagi. Church, o le itu taumatau o le Atua, o le mea a le Atua. E pule ai le Atua. Muimui loa le ausoo, lea fai mai loa Iesu i i, valaau atu loa Iesu ia i latou. Fai mai loa Iesu, tou te iloa, ua outou o alii o nuu ese, ua aliitai i latou. E a? O e ua sili foi ia i latou, ua pule ia i latou, ae le faapea outou. Taumatala Iesu lea o lana. Vai foi outou i matai o tatou Samoa. E pule le matai i le aiga. E a sa? E pule, leaga o lana upu. Ou te iloa o lau fanau lea le toafa. Ke ua matai uma. A o matai uma le matou aiga. A ua faauofo ni matai e kumi tupe. Alii ia ua fai tupe matai i taimi nei. O Lealani, o Vaasilifiti, o Manu, ia Gaoi, o Malagaalii, Malele, a o igoa alii. Ae fai tupe. O fai atu, o, a sau la nei i Samoa, fai o. Leaga e le faia mai fua matai o le aiga ia te outou, tou nofo lea. Ae matai na fai mea i Samoa. I matai, matai Samoa. A o mea na matai, e pule. Fai mai loa Iesu, ae le faapea tatou. Amen, church. O le Ekalesia, o le Atua e pule. O le faifeau, o le auauna a le Atua e avea le finagalo o le Atua. E represent la le faifeau le Atua ma lona finagalo. E taitaia ina ia manuia le galuega. A o le Atua ai e pule. Amen, church. Amen. Fai mai Iesu, e le faapea tatou. Ae a, ia faafofoga loa ia Iesu, a maua faitau. A o se fia sili ia te outou, ia fai ma outou auauna. O se fia muamua ia te outou, ia fai ma tautua ia outou uma. O le ala i le pule, o le tautua. o matai Samoa, tena whamau e langa ua uma masani, matai Samoa i le taimi, a tofi, e tofi le tautua. Tagata la e mu maka i le afi, la e tautuaga le aiga ma le nuu. A o matai i le taimi lenei, a usu e tupe. Tamaitiiti taataa taataa i fafo, te i au ua matai. Ia mea na fau i lau whanau, ua matai. Ia ai pule a ulaga o au o le toeaina, amen. Fai mai ia le isi toeaina ma lona ua matai si ati, le le atalii ae le matai si toeaina. Fai atu a si toeaina ae pule lana atalii. Fai mai loa le toeaina, son, e le po lava se aso o tafuso. E le po lava se aso o tafuso. O oe la atalii e tasi lava lau pui ia oe e ova. Faapea la, ia, ae fai mai Iesu, se mai outou, o ai a fia sili? Auauna. Alu ae auauna. O ai a se isi o outou e fia muamua, se alu e tautua. Alu e tautua, fai mai outou o le faapena galuega a le Atua. Tiakono, tautua. Vaai le galuega a tiakono. Vaai e mataala ai. Aisea? Leaga e i ai le level e te le, e te laa ai, o le toeaina. E te mapu le toeaina, ah, ua matua iloa uma lava mea a tiakono. A o isi e puna mai lava sau lava toeaina, ae le i alu e a se taua. A lea, o se fia, fia sili, alu e auauna. O se fia muamua, vaai tautua muamua. Amen. Nai nei isi toeaiina ia Palii ma faifeau ia Maaloga, o latou tautua nei. Ma outou, tautua i le fale lenei. Aumai e le Atua ia tatou. Leaga o tagata na auauna, o tagata na tautua. A lua faitau ia, auā foi o le Atalii o tagata na le sao ia i le auauna tagata ia te ia. Ai i auauna ia, o ia atu o maola, ko le e sui le tagata. Ia Iesu, na sau ai Iesu e le manao e auauna tagata, ae auauna ai Iesu. Amen. Na maliu lea o Iesu mo oe mo au, ina ia ta maua le ola e faavavau. Leaga o ia ua sau e auauna, ua nofo i lalo. Valaau atu i lea o ia i le toatino ma le toalua o fetalai atu ia te i latou, afai e fia muamua se tasi, e avea o ia ma mulimuli i tagata uma, ma auauna i tagata uma. Alii e, afai e te fia muamua, fai mai Iesu, mulimuli. O ai foi outou? A tu ae tutu lelei, e leai lava se isi e tutu ai lelei, a sau lava le isi sau lava fia muamua. E pule alu i tua, e sao. Alu e mulimuli. Le fai mai ai, o se fia muamua, alu e mulimuli. E le teitei o i luma e mulimuli. E sau i tua. A le atalii o le tagata, sau mai ia auauna i tagata. Amen, church? Amen. Ia, ia ia te outou foi le lava manatu sa ia Keriso. O le manatu lea sa ia Iesu Keriso. Fai mai le faapalagi, let this mind be in you. Whose mind? Jesus. Jesus' mind. What Jesus' mind? Humble yourself. Na humble Iesu. Na faamaualalo Iesu ma maliu i Kalevalio. Amen. That's his mind. Ae fai mai le mau, let this mind be in you. E te alu mai lou fale, a ua ia te oe mafaufau sa ia Iesu, ea, e te auauna ai ma faamaualalo. Amen. Auauna ai ma faamaualalo. E ou fai atu i toeaiina o Papalii ma Maaloga, maualalo ia o loto o nai nei tagata. O Maaloga ia pe fai atu lava, nofo nofo lava o le faifeau ma faapea. A o Papalii e fai atu lava na o le ata. Na o le ata. Aisea? Let this mind in you. Whose mind? Jesus. A oo mai ia te i tatou le mafaufau po o le agaga o Iesu, Alii e, o le galuega a le Atua ua fai mo tatou loto maualalo. Tatou te faia ma le loto faamaualalo. Tatou te le faia ma le loto faamaualuga. Faia ma le loto. Aua ne i faataga auauna pei ona faapea, a ia faapea o auauna a Keriso e fai le finagalo o lea Atua. Auauna e fai le finagalo o lea. Leaga e i ai foi le finagalo o Satani ia. E i ai foi lou finagalo e fai. Ae muamua fai le finagalo o le Atua na valaau ai tatou. Ina ua text atu le susuga ia Loa Ua vaivai ia tama ia Papalii. O au lena Paso, e le o lava sou malosi, faalogo atu lou mai ia, lou mai ia, ae text atu loa le faifeau, Totogo mai loa i ai. Atu pasa, magalo e faatali o lau lape fai faauuga le loto Papalii. Ke ngā lou faalogo atu i lou le lava ma lou ma. Ia ma matou taunuu mai loa. E wheelchair, wheelchair tina, wheelchair papalagi, wheelchair ia fofoa. O le uiga o le siigamai e mamai. O lea la aumai e fai le loto o le tagata mai, ae fai foi e le isi au mamai. Ua ou alu le wheelchair faapea. Ua tiga lou mafaufau a ua ou fia ua ou faalogo atu tau le mafai sii ou vae i lou mai. A ou sau ae fai le loto o le toeaina leaga e a? Leaga ou te iloa lou tiute. Te iloa lou tiute na valaau ai au e fai le finagalo o le Atua. Ae fai ma le loto. Po o le a lou faalogo atu i tiga, ae tuu atoa i ai lou loto, manuia. Ia ou fai atu i lena aso, pule le Atua. Fofoa ma le fanau ma pule le Atua. O le a le tali a le Atua e aumai? O le tali lena. Ae oo i le vaveao polo atu le auauna, ua uma le soifua o Papalii. Faafetai ua na maligi au ai mata. Ligi au loa le tali a le Atua. Ae na maligi au loimata o lou alofa i si au uo o Papalii. E le o taua i le tatou lau uo. Ae e e ta le auga e polo atu ia. Matusa e, e te moe. Fai mai pasa, o le taimi o te alu ai. O ia alu ngai mai fofoa. O le fofoa le e fai au tala ma. Au te alofa i si toeaina. E alofa i, aisea, ave. Leaga oe e fai le finagalo o le Atua. Auauna ma le fiafia o lou auauna atu i le Alii, ae lea o tagata. Ia avea o le auauna a Keriso e fai le finagalo o le Atua. Faauu e fai ma tupu ia Tavita lea, a o leoleo mamoe i le vaoi mamoe o tama. Leoleo mamoe, sau loa, faamatala loa Tavita, tusa tatou faitau, tala lea ia Tavita. Sau le leoga ma le ulosa, ae fasi e Tavita ae fao le mamoe. A o lea na sau Tavita e fai ia, e sau e sau e asi ona uo. A fai mai ia Saulo ia Tavita, Tavita, o e te iloa Koliata, o Koliata na toa mai lava o le Aifito. A o ai ao? A o le tama lena, toa mai lava o le Aifito. Ua aga lena alii e, na alaga o Koliata, molu. Alaga o Koliata, molu Saulo. Alaga Koliata, molu Eliata. O uso o Tavita, molu na loaga. Saulo ma Tavita. Ia vaai la faitau loa la le tali a Tavita ia Saulo. Ia, tali atu ia Ia. Au leo. Ia o le Atua o le itulau a Isaraelu, o e faifai. O upu ia Tavita fai atu lea. Fai mai Koliata, sorry. O au e o se uli e te sau. O au o se uli. O te se te te foaiina atu oe. Aso lenei o te fasioki ai oe. Ia fai mai la, fai mai lo ma Tavita. Filisitia, Koliata, ke sau ia te au ma le pelu, ia va, ka o le pelu, ma le tao, e ese le isi tao, ma le tao leoleo. O le uiga, e lua tao, o le isi tao, ma le tao e leoleo. Ua tou masani i tatou foi e o e velovelo i'a i Samoa i le po, i le ao ma le po. E velo tao, e le tasi se tao. A i ai tao a tama na, o tao matatolu. Fai mai o fai atu le isi toeaina matou uta. O le a le mea e tolu ai mata o le isi, ae lima mata o le isi, ae lua mata o le isi? Fai mai, o le tama lua lea, e velo ai tama tetele. A o le tama tolu lea, e velo ai tama tama. O faatoa tama i tama, tama i'a. A o tama tele, e velo le tama tele, leaga e lapopoa. O lou uiga e faapena ia Koliata. E ese le tamai tao, ese ma le tao leoleo. O lou uiga o le tao leoleo e feosofai. Pe a mafaufau i ai, e tali i ai. O le oso mai lava o lea tuu atu i i. O le oso mai lava o lea tuu atu i i. Amen. Ka fefe alii a faatu tatou toeaiina mai tao leoleo. O lou uiga tutu mai o Savali, ia na leoleo lava lea. Alu alu le taimi e leoleo ma moe ai ia ma le isi ae le faia le galuega. A o tao leoleo, ia vaai la fai mai Tavita, a, e sau ia te au, a ou te lafi atu i le suafa o Ieova, o le Atua o le itulau a Isaraelu, ua e fai, e fia maa ia na Tavita i o? E lima. Ou te iloa le lima lena. E lima uso o Koliata. A uma Koliata, ua fai ma le isi. Amen. Mafuaaga na na iloilo ai maa e tofu lava tagata ma lana maa. Ia vai, na aveifo lea o meatau ia Tavita e faaofi. Meatau a lou fuataua, ae le masani i ai. Ia Tavita, a, mamafa, te le masani i ai. Ia vai la outou se i faalakalaka i tatou. E faapena le galuega a le Atua. O le isi, tiga na le iloa fai se mea. Ae puna atu lava e fai. O ke iloa fai. Na toku lea ua sese uma mea a le Ekalesia nei. A la e fai lava. Ae le masani ai. Se tuu tagata e masani. Faapei ia Tavita. Ke le masani sau. Ka fefe pe a na o se Tavita Samoa. Saulo. La tu mai la ike loa e aoga i se isi taimi. Saulo. A ko le aoga i taimi nei. Ae aoga e i nai o whanau la e ola. A ko e aoga i ai. Ai ko mai i. A me Tavita. Masani a au ia i ofo leoleo mamoe. Ma lau maata, ia ma lau fau. Talu loa lea tau ma Filistia, a maua faitau. O le aso nei e tuuina mai ai oe i o mai lou lima. Fasi atu oe ma ese lou ulu. Ua ina atu foi tino o au Filistia i lenei aso e manufelelei ma manufeai. Ka e iloa i le lalolagi uma. Amen, church. Fai mai Tavita muli, e iloa i le lalolagi uma e ia ia le Atua ia Isaraelu. E iloa, church. Tatou faamalo i le Atua mo tatou loto. Aisea? Ina ia iloa e te tagata o le lalolagi e i ai le Atua o Isaraelu ia tatou. E pou alaga le iloa le Atua o tatou. Ae a oo ina mamao tatou loto ma auauna i le Atua, na iloa lea e tagata le Atua lea tatou te i ai. Pei ia Tavita. E iloa ai foi e lenei faapotopoto uma e le faaolaina tagata Ieova i se pelu ma se tao, o lo o iā Ieova le taua na te tuuina mai o tou i o matou lima. Amuia a na te tatou faitaua ia, amuia le auauna sa saumani maua ia. Fai se amene church. Fai mai lea o Iesu, amuia, amuia lea auauna. Amuia Papalii. Amuia le auauna i moe a Papalii. E maua mai a le matai o faapea ana galue. Amuia le auauna o Maloga. Amuia olua. E maua mai a le matai o la e te lua galulue ai ma faapea na fai. Church, amuia oe. E ao le taimi e afio mai ai. Amuia oe. E maua mai a le matai o e galue a ma fai. O mo Iesu. Amen.